La cour sans arbre est toute grise. Malgré l'été, la mer, bise, fouille les habits déchirés. Ils sont 5000, en rang serré, multitude humble et grelottante, figée dans une morne attente, yeux éteints, masques ronfrogniers, indifférents et résignés. Perdus dans leur haillant grotesque, ils forment des rangs pittoresques, faits de fantômes étonnés, moitié vivants, moitié damnés. Tout autour de la cour blafarde gît sans bruit la troupe hagarde. Rampant sans silence obsesseur, une musique sans douceur vient maintenant remplir l'espace. 20 cuivres brillants sur la place font jaillir un air triomphal qui sonne comme un carnaval. À ce moment, on voit paraître, tout d'abord sans le reconnaître, un cadre étrange au bois foncé qui lentement est avancé. Puis, ainsi qu'un jeu de kermesse, au son de la musique, on dresse en l'air le chevalet troublant où se balance un nœud coulant. La musique a cessé sa fête. Un enfant de 20 ans, nu-tête, le front haut, le teint sépulcral, installé sur un piédestal, se tient debout sous la machine. Son clair regard, qui nous domine, semble chercher le ciel lointain, et sa main, d'un geste enfantin, se ferme sur l'écharpe blanche qui recouvre toute une manche pour soutenir un bras meurtri. Par derrière, au corps amaigri, et lié l'autre, encore agile. Tout près, d'un mouvement tranquille, un gros être au cou léonin, arrêtant de sa large main la boucle qui vaguait légère, la pose sur la gorge claire qui la reçoit sans un frisson. Alors, laissé seul, le garçon, plein de mystère et de silence, paraît avoir un corps immense, ainsi dressé sur son palier. Au cou, tel un sombre collier, la boucle fait une parure. D'en bas, on lui crie une injure, mais son masque silencieux n'est plus tourné que vers les cieux. Le piédestal s'est effacé. Au même instant, dans l'air glacé, on voit choir un corps qui tournoie au bout de la corde et se ploie au-dessus du ciment mouillé. Longtemps, le jeune corps plié tourne au bout de la corde sombre, décrivant des cercles sans nombre. Et qu'on cesse son carrousel, il a les yeux fixés au ciel.
La place immense et que rien n'orne redevient immobile et morne. Près du portique inemployé, tout à l'heure, on a délié un corps qui n'est plus qu'un obstacle. Quelqu'un à côté du spectacle, qui l'a vu, l'œil indifférent, attend dans le jour expirant. On remet le socle de planche. D'une enjambée agile et franche, il escalade le plateau, comme on monte à bord d'un bateau. Et c'est comme on ouvre une voie, d'une allure où rien ne nous voit, que le navigateur hautain fait face à son nouveau destin. Le plancher à nouveau s'abaisse, à sa place un être s'affaisse, avec ou colle, un court lien qui sans que l'entende rien l'arrête au milieu de sa chute. Après, c'est une sombre lutte entre un être au corps immolé et le trépas trop tôt frôlé. Il se débat avec furie, d'une ardeur qui n'est point tarie, se ramasse et bondit 20 fois pour de mystérieux tournois qui se livrent dans le silence sous la froide nuit qui s'avance. Un bruit monte au sol noirci, le cortège s'en va transi. Au rythme de son pas qui traîne, il effleure en passant l'arène, où couvre le sombre duel de son lent regard irréel. Sous la corde qui le dévore, où le lutteur s'obstine encore à combattre son sort fatal, à présent un assaut final dont tremble toute la potence, s'achève en une faible danse qui se prolonge dans la nuit, sous l'œil de la lune qui rit. La grande place, à présent déserte, est toute d'ombre recouverte. Les bruits lourds du pas cadencé a décru puis s'est effacé. On n'entend plus, dans l'air sans âme, on ne palpite aucune flamme, que le tressaillement léger d'une corde en son bouger. Le mouvement si doux et frêle qu'on dirait un battement d'ailes. Quand la lune est sur son déclin, se fait encore plus câlin. Ce n'est plus qu'une humble caresse que sort de la ténèbre épaisse et qui s'épuise lentement, loin de tout, face au firmament.